Evet efendim. Selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri, Diyar Doğan ben. Efendim, tam tercihinize özgü bir yer. 4100 metrekare. Üst tarafımız köy. Alt tarafımız gölet. Hemen resmi yolumuz burada. Aracınızla içerisine girebilirsiniz. Şu an içerisinde kanola ekili. Evet, üzerinde elektrik direği, tek fazla elektrik direği ileriye doğru gölete geçmekte efendim. Burası Balıkesir Gönen Küpçüktü mahallesine bağlı 4100 metrekare tarla nitelikli resmi yolu olan köye yürüme mesafesinde gölet manzaralı bir yer. Buranın detaylı çekimleri Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımda efendim. Oradan linkini hemen alt tarafına koyuyorum. Oradan bakıp inceleyebilirsiniz. Başlık kısmında fiyatını görebilirsiniz. Haricen 0506 948 62 45 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan bilgi alabilirsiniz. Hadi buranın yeni alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.